Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Hwnkhe norokno hai lamsogo ani vlog o. Hwnkhe tini ni vlog hwnkhe prank video wngnai Mare Smita no. Hwnkhe nai tongdi, ang bono bahai bahai khe khai norokno phunugwi tongnai. Nai tongdi, ani vlog bai kwrwngwi tong. Hambai. Guys, hwnkhe norok title nugwi no sila hana ang tini tama khainai. Tini ang Mare Smita no call khaiwi prank khainai. Boni chwlani. Mane, tama khaijaknai palmaya kho do ang hai wansugwi si thwinai ha. Boni chwlani ex bo sanai, yaba tei alga khe bo sanai nai tong. Ang oro baba ni mobile o swkang sing number save khaijak. Ani photo rojak. Call khlaigra do le. Number nukjaknai si. Kisa omo wng tongkha fan, wng tongkha. Kisa off khaiwi, rai ma kisa nai off khaigrana. Khaina laigrana. Vlog rok da dar gana sito. Tamo hamale bwrwi rok do number siniya phaila hwnkhe vlog da, da bai hai si. As kok kwbang rok sabai thaya ta, vlog da rok. Khaina laigrana. Copyright ma jana si. Hello. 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 Sadi. Ma khe tame? Coffee. Ma khe tame? Coffee. Ha? Ni clan ex. Ni clan ex? Mamu phi? Phupe ni clan. Ha? Hello. Sadi. Nwng phophi? Ni clan ex. Ani clan phophi? Mani clan o sini ang thomdi. Ha? Phophi wrong number singnai. Mani wrong number phini. Nwng Smita ya de? Nwng Smita ya de? Eh. Hwnkhe? Hwnkhe nwng phophi? Ani clan le phophi? Nwng status rogo ri tongmo bo ni klaya? Tino mamu. Bo ani khorang busiya kho do, tamo hwnmale ang bono, o sorry, ang kok rok bai saya kho. Omo kok salai le hwnkhe Debbarma kok rok simi sajago bo, Jamatia kok rok ba busi thaya hwnkhe ba. Debbarma kok hwnkhe bo busi, hwnkhe ang waisa Reang kok bai bono saya kho, hwnkhe bo ani khorang busiya. Hwnkhe nai tongdi. Bono call khai tong, baba ni number silent rwjak, hwnkhe nai tongdi do, guys. Ani chwla ma jat bisa de Reang de? Debbarma. Ba Debbarma tongo. Bwsa ma ani klang Debbarma bo choli hwnye. Mare. Prank call si. Thwi bai na sida, sa swrwng di ang. Tumi sasnai wansukgo thwini o. Ang wani sangka mare. Hai tumi sasnai pal mani ego ma wansuk kre ma tong si o. Nang bori ang ko pora man kai. Man ya, hai ni bagwi saimi ang tongno ble. Boro bana. Khorang khe, ang khe ko bai o misani boni khorang khe khna o. Bo dano prank khai tong kha, ani ma bo to bai sing khe boni khai tong thong jagi ang bo. Mane ang status rima rok borok bo nui de ang khe. Tut kiri thang kha mane. Nung khe tei kaisa number aboni ni de. Tei kaisa bo dui bar miss call phaio. Ehe, omo kaisa si ble. Oh, tei sing bo dui bar miss call phai ang call khaimani. Call khaimani aboni aro. Oh, ehe, omo kaisa se baba ni number se. Baba se sa call khai tongkha bar bar sai tongo ano. Ang khe wansugwi tongra tong. Ang wani sangka pa. Boro boro Agartala bo de. Ene no se boro bo. Agartala. Nang khe? Ang nogo. Khain tongo, tama khaisinai pal maliya. Shooting rok de khai tong. Haiya, omo shooting loge rok imani si bui khaima jaga o. Mane help khaipaigra di hin sajak wngkha ba. Hi guys, hingke norok nukha na ang Mare no prank khaimani. Hingke norok naithok jana ha hingke like, comment, share khaimani ta pokdi. Hingke aswk kheno ani vlog no pailaisinai. Hingke teini vlog o malai lai phisinai. Bye guys.